Hey guys, good morning. Sobke good morning. Moi first moi wish kuri ase. Sob jaga moi pongchi. Apni khan la jaga te moi bishi bhag moi jaga jaga dekhai kena ahi ase. Alag alag function dekhai na ahi ase. Sob jaga te moi berai ase. Ama la majo te. Hoile moi ekbar bi apni khan logot te ekbar bi loi kena naha toh ki ase thai. Aji yate moi berai ase. Train la station na, train la rasta. Train tu kote berai na. Bishi manu jani ase. Sob manu jani hoile bishi bhag tu ite ene Kohima te aro alag alag jaga te na. Ite la manu khan tu iman najane. Hoile bi Assam majo te bishi kun bishi berai etu khan tu jane. And then Tizit to Dimapur na. Dimapur kot kot jaga na. Dimapur aro Tizit majo te berai khan tu bishi manu jane na. Train kina berai, kot jaga berai. Hoile bi ite sam etu Mon side te jaga berai khan iman najane. Tahan tu ki logo bishi bus te berai. Tahan tu alag alag jaga tahan bishi berai na. So bishi manu jani ase train la station te. Aro kina kina berai. Aro ena la jaga te berai thaka dikhi pari ase. Moi aji apni khan la opor dekhai dia ase. Sorry, pura moi sob jaga moi dekhai na koa nisina. Hoile aji etu la video tu sob jaga te iman napao re. Bishi manu ena la jaga nedekhai hoile aji moi apni khan la opor dekhai dia ase. Kile kunba manu jani mon jai na. Train tu kina berai ho. Kuntu jaga te berai ho. Rasta te berai na, loha te berai na, ki ki berai? Loha te berai re. Loha aru pathor te berai na. To etu laga jaga olop apni khan la opor moi dekhai dia ase. Aru kina kina berai ase etu olop. Etu ending jaga na. Train khan tu tinta jaga berai na. To etu kuntu jaga te end kore aru etu kina jaga le kina jai. Etu part tu olop etia moi apni khan la opor dekhai dibo sai thaki de. Sai, sabi, dikhi ase na? Etu ase, sabi, loha na. Sabi. Etu pathor ase, etu loha ase. Aru etu mat sabi, etu khan olop bia hoise, etu khan change kore na, yate para khuli kena aru notun change kore. Dikhi ase na? Sabi, sabi, rasta yate, sabi, yate ekta ase na? Aru yate ekta ase, yate. Tinta ase de majo te na. Moikhan dikhibo pari ase. Etu jaga te ekta ase, etu ekta ase, aru etu ekta ase. Tinta. Aru etu tu tinta bera tu kuntu jaga te end hoi etu jaga aru ekbar moikhan dikhai dibo de. Sabi de. Sabi, achanak train ahi jane moi bi khotom de. Digdari ase. Dikhibo pari ase. Main aji etu lage berai ase na. Aru side te bi ekta ase na, aru yate ase. Sabi, etu ase. Etu dikhibo pari ase, sabi na olop na. Sabi, enaka jabo. To yate para ekta ahibo na, yate para ekta ahi ase kotha kotha. Sabi, majo tu ena etu ase, sabi. Apna khan bhal para saile etu jaga ase, sabi. Dikhibo pari ase. Etu ase na. Dikhibo de. Sabi, tinta kisim ase na. To yate para jaga tu, etu jaga te sabi. Yate para exchange kore na. Etu sabi. Dikhibo pari ase. Sob te sabi, yate duita ena ena jai kena na. Tai main etu hola. Etu jabo, ekta wala yate jabo na. Etu ending jaga ase. Ending means join kura jaga na. Kunba tu train tu aha bi tin, etu side te ekta ahi, yate para bi ekta ahi, aro kot kina log pai na. Kot kot te jai na koa na. Etu jaga ase main na. Moi dekhai di ase na sabi. Etu ase. Yate bahala, yate ahibo, yate bahala. Aro etu ending part tu ena ase, dikhi pari ase etu. Ekdom V shape na. Etu yate para ekta ahibo na. Ena hoina tu ekta ephale jabo, ekta ephale jabo. Se ami khan dikhi ase, ami khan kun aro bi sabi, aro manu na buji. Bishi manu matha ghurai. Sabi, tinta ase na. Etu ekta, aro etu ekta, aro etu yate ase, tinta ase toh. To train tu iman dur para log paru kinaka kote jai koa tu sabi. Aro etu jara moi dekhai de sabi de. Etu dikhibo pari ase. Etu ase, etu main etu jaga V shape na. Dikhi ase etu arrow nisina. Moi la hair style nisina, arrow nisina dikhi ase na sabi. To yate para aha tu sabi, rasta yate ekta ase na, aru ekta yate ekta. To etu jaga para change hoi de, dikhibo pari ase. Sai ekdom V shape, yate para change kuri na, ekta tu ephale jai jabo, aru ekta ephale jabo. Join jaga etu ase. Rasta tu bishi ase. Hoile olop apni khan opor te moi olop highlight kuri ase. Jani ase. Aru etu iman, etu dekhai ase na kiba dom la kotha koa bi nohoi de. Koa nisina, alag alag jaga manu bishi manu bus ke berai, Nasrul berai, sumo te berai, train te iman ne berai. Hoile bi moikhan tu Tizit la manu hawa tu bishi bhag tu etia moikhan Dimapur jaile bi train ma jai, Kohima jaile moikhan train ma jai na, Assam osor thaka na. Aru moikhan karne etu ekdom safety ase. Moi etan moi Namsa para ahi ase, Namsa para etu etia moi Namsa para Sonari tak 50 dibo. Aru etu Sonari para Buju tak 30 rupees dibo. To yate kiman hoise? 80 rupees na. Aro moi etia etu Phuchu para tu Dimapur tak yate bi aro 80 rupees, only 80 rupees. To man ene 100, 200 para moi Dimapur pongji jai, Namsa para na. Moikhan bishi Tizit te thaka manu khan na. So, etia moikhan Dimapur Kohima jabo, etia ene ticket, bus la ticket 1000 nohoile 800, 900 loi bishi bhag. Aro etu opor te ki ki mela mela bishi jai na. Hoile moikhan tu sabi, bishi moikhan tu Assam la osor thaka ba Tizit manu moi khan tu train para bishi berai na. Ena hoina Dimapur pongchi bole, Kohima pongchi moikhan only 100, 200 lage moikhan. 150 like, 200, bishi bishi 200. Mane pongchi jai. 150, 160 mane ene pongchibo. So, apni khan la opor te moi ene highlight kura moi dekhai dia la. Kunba tu moikhan bishi manu dikhi na, aro train tu kun bi nirikhi toh. Aro kina kina ke berai, bishi manu etu janibo mon jai ro. Etu mane alag alag jaga te olop mon te thaka manu Kohima, alag alag jaga te, sob jaga te amar Nagaland te bi train tu sob jaga te napongchi na, etu tu sob manu jani ase. Etu Tuli side te ephale ephale kote pongchi. Hoile bishi bhag tu moikhan Tizit manu khan tu train te bishi berai de hoina. Apni khan opor te etu highlight kura laga. Aro ena la jaga ekbar moi dekha nai apni khan logot te. Etia na moi olop train la rasta tu ena ase de koina moi dekhai dia ase. Ekdom pathor loha etu hi ase na. Aro etu jaga te ekta station ekta pabo. Aji moi train laga moi vlog, rasta te moi road te moi vlogging kuri ase. Bishi bhal bhal jaga te moi dekhai. Enaka la biya jaga te moi ekbar dekha nai na. To moi khan tu ena jaga te berai thaki na apni khan ke dekhai dia la. Sabi aro side side te eman loha khan ase. Are, etu loha tina ke pekai tu bishi poisa kama kuri na. Kunba loha tina bisari te ahi jabi. Loha khan bishi pabo. Sabi. Train la rasta ena ase. Alag style ase na. Sabi, aro etu side side te olop etu khan dikhi ase. Etu khan tu ghor bana la nohoi de, etu tu train la rasta bana la ase. Hai, pathor eman dangor dikhibo pari ase. Etu olop biya hoise, etu change kuro de etu. Sabi, etu khan dikhi ase. Etu dikhi ase na. Etu tu tai la kiba train la rasta la etu kiba jaga boli kura biya hoise. Ene biya hoise takhan tu etu change kuro. Sabi, eman dangor dikhibo pari ase. Eman bishi. Porta yate stock hoina ase, pathor khan na. Aro rasta te bi etu giti khan, pathor dangor dangor etu khan hali na. Etu yate hala la khan ase. Aro side te bi yate bi ase, aro etu yate bi ase na. Biya hoise koile pura takhan etu thalibole ase. Bishi pathor eman dangor dangor khan. Aya. Sorry, moi sob dekhai dia ase na. Etu side te ase, aro rasta te etu jaga te ase, train la rasta na. Aro etu train kiba purana wala ekta ase, sabi. Train na, etu para, aro train hoile bi manu boha laga aro saman bukha laga alag ase. Etu para pathor khan bukhi na ane na, etu train tu. Ki ki rasta biya hoise koile, loha aro pathor tu tai para bukhi na anibo. Etu train dikhi ase etu. Sabi, aji khan moi apni khan te pura dikhai dio sabi. Etu dikhi ase na, tyre etu ase train la. Ekbar apni khan dikhibo pari ase, sabi. Enaka la video kote na pare, aji first moi la YouTube te pala asile. Sabi, train na, etu ase age la na. Yate bera, seng yate bera. Aro train laga manu bishi manu janibo mon jai. Train tu kile eman lamba. Aro join jaga tu kina ase sabi. Join jaga ena ase sabi de. Etu na. Etu jaga para join kuri yate bhangabo. Lamba kuri yate para lamba kuri dibo. Half katu yate para katibo. Sabi eman lamba lamba na. Sabi aro eman lamba ase. Sabi kiman lamba ase moi dekha train sabi de. Etu pathor ki ki khan pukha la train ase de etu. Saman khan bukha la na. Aro rasta tu ena ase, side te manu ena berai na. Sai, moi agey moi koi tu ase de. Tai ta rasta banabole ki pathor khan pukhi na ani ase na. Etu ase. Etu saman aro pathor khan pukha la train ase de. Sabi, last etu tak ase. Aro yate para etu ase. To etu moi tu sob lobo naparo. Etu sob loise koile tu moi deri hoi jabo. Video bishi lamba hoi jabo. Hoile moi ena apni khan te ene highlight moi kuri ase de. Dikhi ase na? Sabi, tai etu tai kina pukhe, etu pathor tu etu ase, etu wala, etu wala na, etu khan pukhi na ani tan. Aro rasta etu ase, loha tu etu ase, gari pela train na. Aro station tu bishi alag alag jaga te ase. So, aro train la tyre tu ena ase. Kitia bi etu puncture nohobo de sabi. Loha ase na. Sabi, tai la tyre etu ase, etu jaga na. Tyre part etu ase. Etu kitia bi life te aro puncture nohobo. Life te puncture nohoa la tu etu train la tyre ase na, tai la jaga. Sabi. Ephale manu kam kuri ase naki? Ephale, ephale na. To, etu laga, etu train laga rasta ke ena vlogging banabole aru ena video banabole bishi risk ase de. Achanak para ekta train ahi jala manu life khatam. Moi olop akhali bi apni khan la opor te moi subscriber khan logote apni khan logote video alag alag video quality anibo mon jai na moi ana la ase de. Dikhi ase etu. Etu dikhibo pari ase, dikhi ase. Etu ase. Etu para sida jaile etia Dimapur pongji jabo na. Etu side para na. Aru etu side tu, etu tu Arunachal side te jai la na. Aru etia la location tu, etu kuntu jaga ase, etu tu Phuchu koi. Phuchu na Assam khan la jaga. To moikhan tu etia ahishe koile etia para Phuchu tak ahibo, Phuchu para Dimapur jabo na. Guys, ena ase. Ena la jaga te berai. Kile kunba tu ekbar bi dikhibole napara manu khan ke tu dikhibole, ekbar bi dikhibole napara manu khan karne etu bi interest ekta ase. Aru sabole mon jai na. Loha te berai na, loha, loha berai etu ase toh. Manu khan koi toh loha, loha log paile ki hobo koa nishina. Train tu loha te berai, taila rasta tu. Road condition tu ena ase, train khan la tu. Etu side te, yate manu berabo, etu side te. Aru yate train berabo. Na. Kiba ekta pathor khan bi bukhi ase. Etu side te kun manu kam bi kuri ase aru. Sei yate kam kuri ase yate. Kun manu kam kura dikhi ase etu. Ephale kam kuri ase de yate. Train la rasta te pura pathor ana na etu khan namai dia ase naki. Jaga tu pura ena ase de, jaga bishi bhal ase. Pura rasta uthai di ase. Kam kuri ase. Yo, khata wala train berai ase. Iman moza berai ase de. Iman.